السلام عليكم، معكم سام ديزاد. اليوم راح نشوفو كيف نكونطابيليزيو les factures تاعنا. D'abord لازم نعرفو نديرو la différence entre une facture d'achat, service ولا investissement، وهذه par rapport l'activité تاع l'entreprise تاعنا. في l'exemple تاعنا، l'entreprise سام ديزاد دير la production، دير un produit fini اللي سميناه الفا. وحنا باش نخدمو هاد ال produit fini واش لازمنا؟ لازمنا matière première، هي تكونسيديرا comme achat, les factures d'achat. عندك service، service يدخل فيها les factures تاع التليفون، le transport personnel, les bails de location, et cetera. نشوفوهم de toute façon étape par étape. Les investissements هما les machines اللي نخدمو بهم، ou bien les véhicules اللي شريناهم حنايا، ولا matériel informatique, tout ce qui est investissement bien sûr. Personnel, les charges personnel، خدامين تاعنا les charges تاعهم. كاين des autres charges راح نشوفوهم par la suite. اليوم راح نشوفو les factures d'achat. كي نشوف la matière première، حنا la matière première تاعنا درناها ال A وال B وال C وال D وال E. باش نخدمو produit fini alpha لازمنا هادوما، هاد la matière première، هاد les articles. تسمى كي نلقاو une facture فيها article parmi هاد les articles، تسمى تكونسيديرا comme matière première, donc une facture d'achat. نروحو نشوفو، عندي موديل تاع une facture هاوليك، شرينا l'article B, donc une matière première. هذا هو la facture, généralement تجي هكذا. قبل ما نكونطابيليزيو la facture تاعنا لازم نشوفوها est-ce que راهي conforme ولا لا لا. تسمى même تكون عندنا une vérification fiscale، هاد la facture ما حش ترجع. نشوف la facture واش تكون فيها. تكون فيها le nom تاع ال fournisseur تاعنا، ETS X 2, l'activité تاعو, l'adresse, les coordonnées fiscaux, la date, numéro de facture, le nom و l'adresse و les coordonnées fiscaux تاع ال client تاعو. حنا شرينا من عنده، donc حنا هما ال client تاعو. هامليك نفيريفيهم est-ce que راهم justes. عندك un tableau فيه les articles اللي شريناهم، شرينا 4 articles. تكون فيها, bon, désignation هي l'article, quantité شحال شرينا quantité, prix unitaire تاع chaque unité من هاد l'article، وهنا ال montant. هنا كلش hors taxe bien sûr. صافي، نديرو 36 fois 15,365، هذا هو ال montant تاعنا. Total hors taxe 1 مليون 300 et quelques, TVA 19%، 19% دي نحسبوها من l'hors taxe. Total TTC هاوليك هو l'hors taxe plus TVA, total TTC en chiffres, en lettres. يكون فيها bien sûr ال cachet، هنايا ال cachet تاع ال fournisseur. ومن بعد نفيريفي les montants est-ce que راهم justes. تسمى كي نديرو 36 fois 15,365 يعطينا هكذا. كي نفيريفيهم في les 4 articles ومن بعد نديرو ال total تاعهم، total hors taxe juste، ومن بعد نديرو هذا fois 19% نلقاوه juste, total TTC juste, donc la facture تاعنا راهي مليحه. ومن بعد عندنا une bon de réception. حنا la facture, une facture d'achat كي نديروها، كي نشرو matière première لازم يدخلنا لل stock. كي تلحقني la facture نشوف est-ce que فيها bon de réception مع ال magasinier تاعنا، comme quoi بلي ال magasinier تاعنا لحقاتو السلعه وريسيبسيوناها وعطانا، تسمى يدير فيها l'avis favorable تاعو. هكذا تسمى la facture تاعنا راهي مليحه ونقدر نروحو نكونطابيليزيوها. نروحو ال PC compta. Non, pardon, نروحو لل dossier، ندخلو لل dossier تاعنا. حنا قلنا شرينا matière première, donc achat. نروحو achat. في facture d'achat كاين deux parties: نكونطابيليزيو la constatation تاع la facture ونكونطابيليزيو l'entrée تاعها لل stock. La matière première تاعنا دخلت لل stock، la facture تكونطابيليزا هنا journal achat، و كي ندخلها stock تدخل هنا، هاوليك journal stock. نروحو نكونطابيليزيو d'abord la constatation تاع la facture تاعنا. Folio، نروحو كما قلنا في les vidéos اللي جازو. هو les mois, le 2 janvier 2019. صافي 1 هاي مليحه. La date, le 2 janvier 2019, numéro de facture, bon, numéro de compte يبدا ب 38. Achat stock 38, c'est un compte intermédiaire entre la constatation تاع la facture و l'entrée تاعها le stock. تسمى كي تجينا une facture نكونستاتيها ومن بعد ندخلها لل stock، هاد 38, c'est obligatoire، لازم يتصولدا. 38, c'est un compte intermédiaire. الا طاح لك وين ما تصولداش, donc y a un problème: يا la facture مازال ما تكونستاتاتش، يا ما كونستاتيتش l'entrée تاعها لل stock. عندنا achat stocké، نكريو compte واحد اخر، نديرو insérer 381, matière première et fourniture stockée. هنا هذا 38 achat stocké في le cas وين entreprise تشري marchandise وتعاود لها البيع، تسمى ماشي matière première، ما تسمى تشري un produit fini وتعاود له البيع direct. Donc ما فيهاش، ماشي entreprise de production كيما حنا، كي تشري produit وتعاود له البيع، هذاك هو achat stocké. سما شريت produit ستوكيتو ما تعاود خرجتو. حنا 381, matière première، شرينا. Référence هو numéro de facture 00519. هنا نكتبو constatation facture ETS X، fournisseur تاعنا اسمو X2. نروحو نديرو en hors taxe، خاطر حنا على بالنا بلي la matière première تاعنا تدخل stock toujours en hors taxe, parce que TVA, c'est pas une charge. TVA ماشي charge, TVA, c'est récupérable. TVA, chaque fois، دائما TVA تريكوبيرا. شكون يكونسوميها؟ سما عند من تروح؟ تروح عند le dernier سما ال consommateur الاخر. 264088 03، هذه ال TVA نريكوبيريوها ومن بعد نشوفوها كيف ريكوبيريوها كاين، parce que عندها هادوما les factures d'achat ومن بعد عندنا les factures de vente. عندك TVA sur achat، عندك TVA sur vente. La différence، يا تخلص les impôts يا تعاود يكون عندك un précompte. De toute façon نشوفوها في les déclarations تاع les G50 تاعنا. نعاودو نولو 1 مليون 389 937، 1 مليون 389 937 937. عندنا compte TVA، خصنا نكونطابيليزيو هكذا. L'hors taxe عنده compte تاعو، TVA عنده compte تاعو، TTC عنده ال compte تاعو. كونطابيليزينا حنا في 38 en hors taxe، دوكا نديرو compte TVA. Compte TVA 445 هاوليك. في l'ENCF ال TVA في 445 ما يديرش la différence entre TVA sur achat, TVA sur vente, mais حنايا نديرو نعاودو تسمى نسيباريو entre TVA sur achat ولا TVA sur vente. نديرو insérer 445 1, TVA sur achat. كي نقولو TVA sur achat، ماشي غير تاع la matière première. TVA sur achat تسمى même في les factures تاع ال service ولا investissement تكونسيديرا comme achat, parce que حنا équipement شريناه achat. كاين achat, vente, TVA sur achat ولا TVA sur vente. 264 088 03. 88. 03. Contrepartie تاعو هو compte fournisseur. هاوليك même هنايا في la comptabilité لازم toujours نديرو تسمى نسيو نكريو les comptes باش تسهلنا في الخدمه، باش من بعد كي نروح ندير consultation تاع les comptes تاعنا، كي نروح لل grand livre يعطونا بال détail. نقدر ندير انا fournisseur 4 فيه achat service، bon investissement مكري 404 خطير، بصح زعما هنايا ندير achat service، mais هي non، les fournisseurs تاع la matière première نديرهم compte وحدهم، و les fournisseurs تاع service نديرهم compte وحدهم. نكريو نديرو 410، هاولك fournisseur de stock نحي et de service نحيها، هاولك soumis à l'auxiliaire. Même تسمى في 4010 fournisseur de stock، حنا عندنا plusieurs fournisseurs، donc chaque fournisseur يكون عنده ال compte تاعو وحده. حنا ما نديروش في ال compte principal زعما 410 fournisseur، 411 fournisseur، non، 410 هو ال fournisseur de stock، ومن بعد عندنا les auxiliaires، عندنا l'option تاع les auxiliaires. في les auxiliaires نكريو تسمى les comptes تاع les fournisseurs تاعنا. Soumis à l'auxiliaire يبدا بال F، F parce que fournisseur de stock، تاع service نديروها يبدا ب S، و investissement يبدا بال I، y a pas de problème، de toute façon نلحقو لها. نديرو OK. كي ندير هنا 4010 يعطيك l'accès باش تدخل auxiliaire، راهو vide. نديرو insérer، يبدا toujours ب F، قلنا 001. هنا نديرو le nom تاع ال fournisseur تاعنا X 2. هنا نكتبو les renseignements تاع ال fournisseur تاعنا بومرداز، عندك ال matricule fiscal، article d'imposition، numéro de registre commerce، هادو كاع نكتبوهم. شوف est-ce que عندي sous format papier باش نقدر نكوبيهم direct. هالك عندي bon matricule fiscal 125 48 564 654 865. Article d'imposition 35 69 85 475. Au numéro de registre commerce 12 B 25 8 74 136. Numéro التليفون وكذا ما عنديش. Contact تسمى ال contact تاعنا مع ال DFC تاعهم ولا تاع ولا service commercial ما عندناش. نديرو OK. 1 654 000. كي نروحو la facture تاعنا هذه هي réellement صح. ال fournisseur يستنى en TTC، ال fournisseur يستنى en TTC، كي نخلصوه en TTC، نخلصوه l'hors taxe و TVA. هنا واش درنا؟ هنا كونستاتينا la facture تاعنا، la constatation تاع la facture. لازم هاد la matière première دوكا ندخلوها لل stock كما قلنا مع الاول. نروحو لل stock، قلنا le 2 جونفي باش ندخلو لل stock، ال compte 31 هذيك. هنا عندنا l'option تاع unité. Par exemple حنا l'entreprise تاعنا عندها plusieurs unités، plusieurs، سما عندنا unité في وهران، unité في مستغانم، unité في بجايه، عندنا plusieurs unités، باش نعرفو chaque unité شحال مديناها la matière première. هادوما c'est ما عندهم حتى علاقه مع ال bilan، هادوما c'est des options اللي يكونوا عندنا. نديرو toujours nouveau ولا insérer، نديرو 01، نكتبو اورو. La référence تاع la facture تاعنا toujours 00519. Constatation facture ETS X2. Bon، ندير l'espace هنا. كيما قلنا مع الاول، la matière première تاعنا تدخل stock بل hors taxe، toujours تدخل en hors taxe. 1 389 937. Contrepartie تاعها كيما قلنا مع الاول 38 50 intermédiaire، donc نعاودو نقولو 38 هاوليك. C'est bon. هنا واش درنا؟ دخلنا، درنا constaté نا la facture ودخلناها لل stock. هالك 381، قلت لكم un compte intermédiaire اللي لازم يتسولدا، obligatoire يتسولدا، هاوليكم soldé. 31 stock تاعنا عندنا solde débit 1 مليون 300 quelque. تسمى في stock عندنا هاد la matière première. نروحو كما قلنا مع الاول في les achats، 38 قلنا تسولدا، y a pas de problème. 445 عندنا 264 mille TVA non récupérée، مازال ما تريكوبيراتش. Compte fournisseur عندك 1 مليون 600 et quelque. L'auxiliaire تاعو ديما تسمى F 001 هو ETS X 2. هاوليك شحال يسالنا. نروحو نشوفو ال bilan. هاوليك stock في 1 مليون 300 et quelque، TVA ولا حنا نسموها précompte. كي تكون TVA non récupérée، تسمى كي يقعد لك toujours TVA مازال ما تريكوبيراتش، نسموها précompte. وكي يكون ال contraire، TVA à payer. Précompte ça fait TVA راهي عندك، تسمى انت تسال les impôts TVA، و TVA à payer اللي لازم تخلصها. عندنا précompte فيه 264 mille، وهنا la banque فيه 27 مليون دينار، toujours تاع ال capital social يلحقنا في l'actif. هذا واش يتبدل هنا. نروحو لل passif. عندك هنا les dettes، dettes fournisseur 1 مليون 654 mille تاع fournisseur واحد. هذا كي نخلصو، par exemple خلصنا ال fournisseur هذايا، ينقص منا les dettes، ينقصو وينقصو هنايا، ينقصو في l'actif من la banque. Bon، يتنقص من la banque ولا من la caisse، ça dépend وقتها من خلص ال fournisseur تاعك. تما كي تخلص fournisseur ينقص منها. وفي TCA ما كاين والو، TCA ما كاينش mouvement parce que ما utilisé نا لا ال compte 6، لا compte 6 charges، لا compte 7 produits، ما كاش. هذيك واش درنا حنا؟ درنا باك شرينا matière première حطيناها في stock، هذا ماك. نروحو نشوفو des factures واحد اخرى، exemple واحد اخر تاع une facture d'achat. Bon، نروحو facture نشوفوها. عندنا le 2 جونفي، هاليك واش شرينا؟ شرينا l'article A، donc هادي تكونسيديرا comme matière première. شرينا sept articles كاع يتيك تاع ال A. مشينا مع عند fournisseur واحد اخر اسمه ETS X 2، l'adresse تاعو الجزائر. عندنا les coordonnées fiscaux، y a pas de problème. كي نفيريفيو la facture بلي راهي مليحه، même la calcul تاع هاد les données راهم justes، en chiffres، en lettres، montant juste، ماشي غلط. نفيريفيو ال cachet, bon de réception. كيما قلنا كاع من قبل, même à chaque fois تعاود, تسمى chaque facture تلحقنا تعاود هاد la vérification. C'est rapide de toute façon, ماشي هاوليك. دوكا نروحو نكونطابيليزيوها. La date تاعها le 15 janvier, donc le 1, le 15 janvier 2019. نديرو كيما درنا 381, matière première, fourniture stockée ولا achat matière première. 001 2019. هنا toujours تخرج تاع les كونطابيليزيناها اللي قبلها. Constatation facture ETS X 1, نحي X 1 نديرو X 1, نحي X 2 نديرو X 1. 111000 هاي ليك 111759 37. 37. Compte TVA 445 1. مع انه كي تخدموا تولوا تحفظوا les comptes هذوما, تسمى تولوا كيقول لك كي تروح تشوف une facture direct تحط direct 445 1, تسمى TVA تحفظوها, تسمى les comptes يتحفظوهم من بعد. 21 234 28. هكذا وين نروحو ال compte fournisseur يعطيك تاع auxiliaire. عندك ETS X 2. كان شريت مع عند même fournisseur نحطو هنا, كي شريت مع عند fournisseur واحد اخر اسمه X 1 نكريلو كيما كرينا من قبل. Bon, F 00 ده كنديرو un ما يقبلهولكش, يقولك هذا existe déjà تاع ETS X 2, لازم ندير لي تحته X 1, pardon, X 1. نروحو نشوفو les coordonnées fiscaux تاعو. هايلك شوفوا est-ce que عندي format papier. هايلك Alger. Bon, هنا ما كان نعاود نكتب كلش باش نربحو شويه وقت. Normal كيما درنا مع الاول. Matricule fiscal نديروه, article d'imposition, numéro registre commerce, وديرو OK. دوها من la facture منا هاملك هاد الثلاثة هادوما و l'adresse نديرو OK. عاود كريا لنا deuxième. 132 993 50 65. 132 993 65, y a pas de problème. دوكا نروح ندخلوها لل stock. Bon, ندي ال montant تاع en hors taxe باش ما كنا نعاود نكتبو. نروحو لل stock toujours 1, قلنا le 15 نديرو 31 هذيك toujours في وهران. ولا نزيدو حاجة واحدة أخرى, نزيدو واش درنا مع الأولى la référence درنا 01 02, نديرو par exemple Alger جاية la référence هي 001 2019. نحو x2 نديرو x1، عندك هاد ال montant هذا en hors taxe، هاوليك 111 759 37. Contrepartie تاعو ال compte 381. ها solde débit ب 111000، donc غنكريديتيو هاد ال compte يتصولدا. نروحو لل bilan تاعنا. في l'actif رجع stock تاعنا في 1 500 000 et quelques. ال précompte تاعنا طلع فيه deux factures 285 322، فيه TVA تاع les deux factures اللي درناهم. La banque تاعنا مازال فيها 127 millions دينار ما تبدلش. هذا في l'actif. نروحو لل passif، dettes fournisseurs طلع 1 700 000 et quelques، فيه deux factures. كي نعرفو par exemple نحبو نعرفو تاع من هاد قبل ما ماشي حنا كونطابيليزينا كاع déjà les factures، ما على بالناش شكون اللي سالنا دراهم شكون كدا. حبيت نعرف انا كي نروح نشوف ال bilan نلقى في dettes fournisseurs 1 787 000. كيف نعرفو تاع من هاد les fournisseurs؟ نروحو ل grand livre، نروح grand livre، نروح دير constatation compte، bon consultation compte pardon، نديرو 4010 يعطيك l'accès تاع هنا ندير تاع compte auxiliaire F. هاوليك fournisseur X2 يسالك 1 500 000 et quelques. و X1 يسالك 132 000 ها في ال débit. كي تخلصي يولي واحد montant واحد اخر هنايا بالكريدي باش هنا يخرج لك ال solde. تسمى تقدر تعطي له 50% من la facture، تقدر تمد له 80%، 100%، تمد له هنا باش يبقى لك ال solde. يقدر يكونوا plusieurs factures، 10 les factures خلصت له 4 برك. Donc هنا يعطي لك هنا في consultation compte هنا تخرج لك la situation تاع ال client تاعك كاع. نروحو ل compte TVA 445 1، هاوليك في ال débit فيه TVA تاع les deux factures اللي عندنا 264 000 و 21 000، هذا مازال ما تريكوبيراوش. نروحو ل 31 stock تاعك واش فيه. هاوليك عندك 1 500 000 et quelques اللي لقيناها في ال bilan تاع هاد les deux factures. نروحو نشوف فين facture واحدة أخرى الأخرى باش ما كنا نطولو في هاد نشوفو facture واحدة أخرى. هنايا عندنا location de voiture، هنا هذا service ما تكونطابيليزاش اليوم. عندك هنا télécommunication، هنا la facture تاع téléphone service ما تكونطابيليزاش اليوم. عندك هنا واش تشرا imprimante PC portable، هنا هادوما des investissements ما تكونطابيليزاش. هنا تاع le 2 janvier la facture numéro 00519 هادي تكونطابيليزات déjà، donc ما لازمش نكونطابيليزيوها. لازم toujours نديرو كي نكونطابيليزيو une facture تكون على بالنا، بالك تكونطابيليزي une facture deux fois راح تفوسي كاع ال bilan تاعنا. عندك هذا C1 C2 C3 C4، هاك fournisseur واحد اخر اسمه X3 31 جونفي 2019 شرينا هاد ال C. شوف de préférence هو كيف كيف، بصح de préférence نروح نشوف une facture اللي تشرات مع عند X1 ولا X2 باش نشوفو كيف يخرجنا في ال grand livre. وهذه نخليها لكم déjà، نخليها لكم كونطابيزيها وحدكم، انا نكونطابيزيها من بعد في la prochaine vidéo ان شاء الله نمد لكم résultat كيف تخرج ونشوف est-ce que نطيحو كيف كيف ولا لا. هاولك l'hors taxe 336 974 95 TVA 64 025,24 total TTC 401 019 centimes. هادي كونطابيليزا وحدكم ومن بعد. المرة الجاية نديرو كيف يخرج لنا. هادي شرينا من عند X 1 le 19 فيفري 2019. واش شرينا؟ شرينا هاد les produits، هاد les articles. Donc matière première، نروحو نكونطابليزيو هاد la facture. كيما قلنا مع الاول لازم نفيريفيو la facture، est-ce que نفيريفيو ال bon de réception تاع la matière première، ومن بعد نروحو نكونطابليزيو la facture. هاك واش عندنا، صح. نروحو ال folio تاعها وشنو؟ Le 19 فيفري 2019. Donc نروحو achat 2 février، le 19 février، 381، la référence 09 2019. Constatation facture ETS X1. شحال montant؟ 180، 181، 120، 53. 53، 53. Compte TVA 34 412 90، 34 412 90. Compte fournisseur 4010 F. حنا قلنا X 1، صافي يجي لهنا وكنا نكريوه parce que مكريي déjà. 215 533 43. هاك دوك رانا juste نروح ندخلو la matière première تاعنا، stock. Deux، قلنا le 19 فيفري، 31، هنا par exemple شرينا بجاية، la référence 209 2019. Constatation facture ETS X1. 38 هايلك 181 120 53. Toujours ندو hors taxe، تدخل لل stock وتخرج la matière première، تدخل لل stock وتخرج من stock ب l'hors taxe. كي نروحو لل grand livre نديرو 4010 X 1، يخرجوا لهنا في ال débit عندنا deux factures. هايلك نروحو لل bilan، l'actif، واش عندنا؟ عندنا stock زاد ولا 1 million 600 et quelques. Précompte TVA فيه 319 000، هذا ما يتبدلش. نروحو les dettes تاعنا، bon، ال passif، نروحو نشوف شحال يسالونا عندنا les dettes. رجع عندنا 2 millions et quelques، فيه trois factures ماهمش خالصين. نعطيكم exemple تاع par exemple خلصنا facture من les factures تاعنا، la dernière facture هادي، نقولو par exemple هادي خالصة. 215 533,43. حنا عندنا دراهم في واسمو في Société Générale. دوك عطينا له un chèque من Société Générale. نروحو وقتاش خلصناه. La facture de comptabilisée le 19 février. نديرو par exemple le 25 février عطينا له un chèque بهذا ال montant. نروحو لهنا، هاك Société Générale de, parce que ال chèque le 25, le 25 février. ال compte fournisseur يزيد في الكريدي وينقص في ال débit. حنا كي comptabilisينا les factures d'achat درناه في ال crédit parce que la dette تطلع. كي نقصوها تسمى كي نبداو كي نقصو les dettes تاعنا نحطوه في ال débit. 4010. شكون خلصنا؟ X 1 ولا X 2؟ حنا حنخلصو X 2، X 1. Référence في la banque, la référence تاعنا وشنو؟ الا درت لهم un chèque تحط هنا numéro chèque. الا درت لهم un virement bancaire تكتب هنايا ODV, ordre de virement. الا درت واش عندنا؟ هذا واش كاين. الا درت un chèque de banque ولا chèque certifié دير numéro chèque ويا رايح. حنا نديروها par exemple عطينا لهم un chèque ordinaire, chèque normal, chèque banque, c'est numéro chèque par exemple هكذا. واش نكتب؟ Règlement facture ETS X 1. في ال débit شحال فيها؟ 215 533 43. Contrepartie تاعها شنو؟ باش خلصناهم؟ خلصناهم ب Société Générale, la banque, 512. ال compte 512, la banque, يزيد في ال débit وينقص في الكريدي هكذا. صافي، 512. نروحو ندير consultation compte 4010، نديرو F. هادي واش يخرج لنا؟ يخرج لنا في ال débit. في ال débit عندنا deux factures وخلصنا وحده. شوف، هادي خالصه، نديرها ب l'espace هكذا. هادي خالصه، صافي. شي يقعد لنا؟ يقعد لنا 132 ماهيش خالصه، هنا ماهيش خالصه. هذا هو ال solde اللي قعد. X 2 عندنا شينا ما عنده facture وحده مازال ماهيش خالصه. كي نروحو ال compte 512 تاع la banque، bon نروحو لهنا compte تاع la banque 0512. هذاك واش نلقاو؟ نلقاو encaissement capital social اللي درنا la dernière fois. انا بدلت برك في la date parce que les factures تاعي كاع درتهم janvier, février, mars حتى لديسمبر ولا. و dernière fois في l'exemple تاعنا في la vidéo الاولى واش درنا؟ درنا l'encaissement تاع ال capital social في mois de mai, statut تكريا في mois de juin, donc بزاف نحينا نص عام بزاف. صافي، واش درت انا؟ Modifiيت، رجعت برك comme quoi ال statut تاعنا في janvier, encaissينا دراهم في جونفي. تسمى هي في les écritures comptables ما يتبدل والو، يتبدل بدلنا غير les dates باش يكون عندنا عام complet نقدروا نديرو فيه les dates. درنا كي درنا dernière fois statut تكريا في juin, l'encaissement تاع capital social في juillet, donc عندنا juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, les 4 ولا les 5 mois اللي قعدوا ما نقدروش نديرو فيها حاجه كبيره. عاود رجعت حتى لجونفي باش يقعد عندنا عام complet تاع خدمه. Encaissينا في Société Générale 27 millions dinars و règlement facture 215 533 43. حنا هنايا في la comptabilité عندي ال solde تاعي، ال solde تاعي تاع Société Générale 26 millions 784. Pas forcément هذا هو اللي يكون في la banque. على بها نخدمو état d'approchement bancaire. حنا كي مديت الشاك هذا ال fournisseur. Pas forcément ال fournisseur راح يديبوزيه sur place في la banque، يقدر يقعد 10 ايام، يقدر يقعد شهر، يقدر، ça dépend. صافي، شنو نديرو؟ هو دوكا كان نروح par exemple، حنا مدينا الشاك تاعنا ال fournisseur وما ديبوزيهش في la banque. حنا كان نروحو la banque تاعنا ندومونديو relevé bancaire، يخرج لنا 27 millions دينار. هاد الشاك مازال ما خرجش، بصح حنا في la comptabilité عندنا 26 millions et quelques. لازم toujours يكون عندنا état d'approchement bancaire. هادي en extra comptable، تسمى واحد طابلو يتخدم في l'Excel، نسويفي la situation تاع la trésorerie تاعنا، les banques ولا bon في les banques تاعنا، chaque banque نديرو لها état de bancaire تاعها. واش يكون فيها؟ يكون في ال solde تاع la comptabilité هكذا 26 millions 700 quelques، solde في la banque 27 millions، في 27 millions دينار. وهنا يخرج chèque en circulation واحد، صافي راه en circulation، مازال ما خرجش، فيه شاك واحد 215 mille. ولازم من تحت état d'approchement bancaire يخرج لنا zéro. Façon نشوفوها، état d'approchement bancaire نشوفوها، y a pas de problème. واش درنا دوكا؟ هكذا نروحو لل bilan. شفنا ال bilan، نروحو دوكا نشوفو 445 TVA. هاوليك عندنا trois factures مازال ما تريكوبيراوش. نروحو نشوفو par exemple ال grand livre. عندك compte auxiliaire. نروحو par exemple compte auxiliaire، نشوفو هذا. هنا bon خرج هكذا صغير، بصح واش راح يكون فيه؟ كيما درنا consultation compte، يكون فيه débit crédit، يخرج سوا سوا، يخرج لك le nom تاع ال fournisseur، numéro de compte تاعو، l'exercice 1 جونفي 2019، 31 12 2019. خص عندك تقدر هنا دير انت تخير، هنا تخير دير 6 mois، دير هنا في les dates اللي تخير. هايلك 1 جونفي 2019، نقدر ندير par exemple، ça dépend واش تسحق confirmation، من 1 juillet حتى ل 31 12 ولا ça dépend. حنا درنا عام complet. هاوليك عندك deux factures خاصة وحدة. هاوليك ال solde اللي عندك 132 mille et quelques. نروحو par exemple 445 1، هذا هو compte TVA. هاوليك واش عندنا؟ عندنا trois factures، هايديك واحدة، زوج، ثلاثة، 319 mille et quelques. هادو هو ال précompte تاعنا. هاوليك TVA sur achat. نحبو نعرفو شحال كاين في stock de 31. هاوليك 1 389، 111 000 و 181 000. هاوليك عندك 1 million 600 et quelques. هذا هو في stock. واش عندك matière première كي نكونسوميوها؟ خاطر la matière première تدخل stock ومن بعد تخرج من stock، تروح les machines تاعنا ونخدمو بها produit fini. Donc كي نكونسوميو نخرجوها من stock، تجي في الكريدي. عندك la balance، عندك compte auxiliaire. عندك bon la balance خرجت صغيرة، فيها la matière première. شحال فيها؟ 1 million 600 et quelques. واش يكون فيها هنايا؟ يكون mouvement، bon يكون شحال كاين عندك ال solde مع الاول، ال mouvement تاع العام، وعندك ال solde شحال كاين في la balance. نحي برك ال compte هذا باش يخرج لي la balance كاع واش فيها. Bon، كان دوني كاين problème هنا quelque part، معليش. نروحو دوكا، شفنا ال bilan، شفنا TCR كيما قلنا مع الاول. هاوليك يكون vide، تسمى هنا ما اوتيليزينا لا compte 6 لا compte 7. واش قلنا من قبيله؟ عندك une facture وحده قلنا كونطابيليزيوها مع نشوفوها كيف كيف، هذه كونطابيليزات. عندك هاد la facture تاني شريناها من عند X 2 فيها 1 مليون 800 et quelques. نستنى هاك ندير لكم هكذا باش تكونطابيليزيها معايا، 1 مليون 847 204 55 hors taxe، TVA تاعها 350 968,86، au total TTC 2 198 173 41. هذه كونطابيليزيوها. انا هادو ما كاع كونطابيليزيهم وحدي، toute façon من بعد. شرينا من عند X 3، شرينا deux articles C, donc matière première, total hors taxe 1 million 198 500, TVA 227 715 000, 515 dinars, total TTC 1 million 426 215. سمحتوا كان ما عندكمش تيليشارجي ال PC Compta وكذا، ديروها في ورقه وستيلو كيف تكونطابيليزا ومن بعد نكومباريو هكذا. خلصوا لي les factures d'achat. Bon، حتى دوك نديرو résumé واش درنا. شفنا كيف نديرو la différence entre les factures d'achat تاعنا، achat، service، investissement. شفنا كيف نفيريفيو la facture تاعنا. شفنا كيف نكونطابيليزيو les factures d'achat تاعنا، كيف ندخلوها لل stock، كي نخلصوها، كيف نخلصو une facture، وين كونطابيليزيوها وكيف نخلصوها، كيف راح يتبدل تسمى في ال bilan. نشوفو كيف راح يخرج ال bilan، وين يزيد وين ينقص. De toute façon، j'espère نكون قدرت نلحقكم ال message. استناونا في les prochaines vidéos ان شاء الله. La prochaine vidéo ان شاء الله نديرو فيها كيفاه نديرو فيها la correction، la comptabilisation تاع هاد les factures اللي قلت لكم عليها، ومن بعد نديرو كيف نكونطابيليزيو les factures تاع ال service تاعنا. كان معكم سام ديزات، يعطيكم الصحة.